Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Chairman Jangka Meghalaya Industrial Development Corporation, James P.K. Sangma, ulakan tatwar halaga jengkano Jangka Confederation of Riboy People, baga Meghalaya Industrial Development Corporation, kelathiat yang jaka kabahe lais pa akar hakador sis pa aklur hakashnong siang, kabadan hakapu Jangka Jila Meghalaya bad Assam. Hagajaya kerana berkilat saya kebuah dia gajaya kendo yu chairman ke MIDC ba edel baut la pentep bahaga dia kenti syimla ajing thoi ai ban panjubab halo ka digaman hendreu la shuya kendo markhamat yu chairman jok MIDC ban tokit halo ka jing shisha kumala pau hakilat thai kebuah ban kli ban pan jing shai hatu ka dai ne em ka jing shisha ba menlai trik ngi na kaliang kawai na ka association kisang malang jok Riboy district ka bangite pada ka COPS CORP ka Confederation of Riboy People tinga haban ai khublei na kaliang jongki bagilong bapingor bat nga kentur yaki bakinai budin kanum sukut na patang steng nanti tinga lai ho kila keren po ka newspaper mo po kubor kila patai kubor ringa pat kumu boina prengki amalie ngamhun ya kaban syu trei ka kam kumang la kular po konsuensi banum trei tam taki isu lani kimat dan jong konsuensi dari kam tamru ki isu ki badai jong ka jaj benrio badai jong ka state bar kam tame ha ko badai bar kalan isu mo ka khendo ka siap ka bang itip baki ong balan is life mo ka khendo ka siap kari ka jingim tilada ya ka hok ngidu no lani sakni no ka ei pat ngin pankarman nam ta kalawi ti halo ka nongrem ngai khublei nam ta ka cops ya session kibala simkia ban ngit scam ken budin kinum ja lentino siteng ban ngaku memeli kare kamera mjong apat bangan ngamut through official mo ngan haban ya ban ya kendu la kadin amanta ho ngakam pen kare gejing tho ngawan da ban don ga discussion baru chairman ban geli la kadin em gejing sisa ba ka MIDC kala acquire ya ta ka kendo ga siap ka badai lais pa ekar ti nakaliang Pak James sebagai chairman 8 pau ba kampat kamdon ei kum kata ti kata di kawai ka baar pat kalong ba ngakali hatu nakaliang jo MIDC hatu elsewhere hapo Riboy district hanunu ki banta jong Riboy district lani shiki wei pat ki banta jong ka jala jong ka state hatu kila ju thiet ne em ki jaka lani kila acquire ne em yaki jaka mo ya kendo tin rei layo yang ki jubab ba chairman uang ba kampat don bat kam sebadon kum kata to kata di baar tiga balai tengah keliru ngau chairman ba hatu ka MIDC ka UNM ka fund napo ka government of Meghalaya mo ban thiet jaka pan acquire land la ka denu ko banta kumba open pau nakaliang Pak James uang ba kampat don so far bat kiki adai baik naka level jong ka MIDC tinrei ngalai keren hidup manong naka level jong MIDC kan nu ta ka fon pendon tinrei ki ong ba ki por ki blalet jong ki snem babun ki blalet hoi ka don kata ka acquire of land tinrei ya manta so far san snem kampat don tinga kwa ru ya ban wan pan tang kata ka jingsai amar ku mali nganum hun ban syura ki isu tangpo ka assembly dengan haban beteng namar po assembly plai bonsin ka por kalingkot bonsin ngimyo ya kita ki isu babon bang niok ban keren tidai halo tanong rim haban ya ban beteng ban wara kadai sabar jok assembly to ya ka ban ya second step saka third step ngakwa ban ya through proper channel dakalenti khrang bakanum ya lambak lai pai ba bangunum sai lambak laru ya ladi ti ini bang kwa pen pau sepiki parlo press nomor ba hagbedi barkacakahi ninumla ya ka ban ya pen ho namang lai manakani po ka state assembly ka budget session kepada sudap nakaliang government keladap ka ai ka assurance ba kanum ya cakmat bat kita kejing temu hawade ka lantan tede halor tanong rim ka ba ni ipat ya kejing tho khubor mencising tede ya tarau ngasulong kuslai ngasulong concern kumway responsible concern kum wena prengki legislator de halor tanong rim ngawan mani kendu yo chairman jok MIDC ngawan empty handed mo ngaklamora nu jing tho
ningawan show verbally teman idon ke discussion ti henry ke discussion ka 8 pau kumang 8 pau pi mentan bakalong be no ti kumtang mo ngifi ba ngadon ki part ki plan kabangan haban ya second step third step mo ka sinjam ko baar ka balai jadi hotan ngri mawan son pendep hani ka sinjam ko banikong mane kendu dengan sale pat la ka jong kamram haki por bagi singi perawan